Қарасайшы аралар. Рамнаш! Рамнаш, де! Рамнаш! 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 Бөр, Рамнаш! Рыз! Рыз! Рамнаш, Рамнаш! Әгілай, мен тастықты. Наместник шахам! Марш! Рыз! Рыз! Рыз-ба левый! Аға, леви, леви демей, бір аяғымызға шөп, бір аяғымызға сабан байлап қойсаңыз, сонда шөп, сабан демесеңіз, орысша түсінбейміз. Атам соғыста сөйткен дейді ғой. Разберись. Смирна! Смирна, Мына ұрғатта бір бәлі ғой. Смирна, Өзіміз айнымас етейін бұлармен. Қайсы ол жоға? Саван! Шымен әй, әй, әй! Әй! Аджимайны дестраз! Раз! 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 Два! Два, Два. Три. Стойте! Стойте! Вперед! Шапку! Мыналар қалай жауап беруді білмейді ғой? Үйретейін ба? Үйрет! Спасибо! Спасибо! Басынан бастаймыз. Лоб! Спасибо! Спасибо! Қалай, бүгін бәрі бар ма солдаттардың? Түгендік! Мамбеков Қайрат. Мен ғой аға. А, мен. Сізді аға деп мазақтап жатып. Ана көзіңдегі синяң аз ба? Аға, құда, жәке, это армия. Нәле, бегом, астай. Астай. Нәле, бегом, астай! Нәле, бегом, марш! Астай! Райса! Түгілді, давай! Сансыбаев еркін! Мен! Сені қоянсың ба не? Армияға егер көгіп қорып шошып қалдым мен. Егізді. Мама! Егізді. Секірмейм. Сайса! Сайса! Дайш башли. Керімтаев Алмас. Қайсын? Керімтаев Алмас. Күде Алмас? Керімтаев Алмас. Күде Алмас, әй? Мұна не өмірі? Керек мұна не өмірі? Недан ұшыны? Как фамилия? Фамилия! Фамилия! Так точно? Мұна бақ. Жолдас Старшина, бұл ауру. Біреу байдың баласы оған түгіз берген. Тұрында. Сен құлағың шынды естіп ме? Так точно. Жолдас Старшина, құлағы керек екен. Наргас тексереміз. Так, мұна өгір командалар жақсы орындаса, 30-ке жібереміз. Қашан жібересіз қазір? Бері кел. Рокки! Рокки!
Вот, руки. Служу Советский Союз. Хайдан Советский Союз. Служу старшину. Спасибо, де. Спасибо. Давайте пошли. Мамедханов Мурат. Мед. Мурат. Гармонист. Ана өзіміздің ауылдан келген кезде көрендерді жіберіп бір. Болды. Ұрылып жатыр. Бейут, бейут, ұрылып жатыр. Айза, үрден сөкірілі, солда. Үрден сөкірілі. Истемисов, когда ты пришел в армию, первый раз, какой ты был, а? Знал по-русски? Нет, конечно. Вот ты видишь, а сейчас ты стал старшиной. Товарищ правщик, урожай старшина. Ищина, урожай, правщик, ай, мать, тепта. Что он говорит? Да он материт, он жизнь. Кого материт? Вас, конечно. Смирно! Смирно! Что ты сказал? Ты меня материл, да? Так точно! Ты меня материл? Так точно! Гад ты, гад! Гад ты! Афганский!
Смирно! Смирно! Равнение направо! Смирно! Равнение направо! Отставить прапорщик! Смирно! Равнение направо! Отставить! Ноги вместе! Ну я же держу ноги вместе! Ноги вместе, я вам повторяю! Ну я держу ноги вместе! Вот! Смирно! Равнение направо! Команда была смирна, товарищ старшина! Сізде қызықтырмай ма, команда? Старшина! Заправка смирно! Нормально. Смирно! Равнение направо! Товарищ полковник, проводим строевую подготовку. Командир взвода, прапорщик Бурымбаев. Прапорщик Бурымбаев, вы прапорщик или балерон? Как вы угадали, я занимался. Вольно! Вольно! Товарищ полковник, урду бізді айымай, старшина прапорщик бәрі. Гад, гад ты, бедный! Гад ты, гад! Сама такая! Гад ты! Материт! Материт вас! Да! Смирно! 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 Старшина! Я, товарищ полковник! Заправьте, я вам сказал! Да, так, мрав, где дисциплина в нашей-то? Мне так положено, товарищ полковник. Как артгайда? Где ты работаешь, товарищ полковник? Я только сегодня возьму деньги, деньги с айгами тогда, не? Вон ты, где ты работаешь? Да, басында панамаңай да сен. Где ты работаешь, мне кинде? Сіз не қарап жүрсіз, старшина? Зато шлябсы бар ғой, товарищ полковник. Так. Товарищ полковник, урду ғой бізді. Кім орды? Сама такая. Жонас полковник, мына бұйрықтарды қазақша бермесе, осы түсінбейміз. Товарищ полковник. Я им объяснял. Приказ должно быть только на русском языке. Они свою толдычи здесь, толдычи здесь, толдычи здесь, толдычи тут. Понимаете, вот... Товарищ прапорщик, пожалуйста, подальше от меня встаньте. Есть. Так, пускай команду подают по-казахски. Вы проследите, чтобы было все нормально. Сыра! Так, бүгінен бастап қазақша беріп қорасын. Так, журналды алды, қолын алып жаз. Сен беріп тұратын боласын. Так, бүгінен бастап қазақша беріп нормально болып жататын болса, мен башта қобарды тапсырам. Так, старшина, баста. Неден бастап жүрсіз бұл? Как, команданы қалай береді өзі? Вот, направо, налево, содан бастайсың. Тек қана қазақшаға, быстро! Райыз! Қазақша! Қазақша деді ме, бәрің қазақша деді, Рәнәй, Свена, бәрің қазақша. Оң иқпен оң жаға бұрыл. Ә, бастарыңды, астай! Түсінбейдіңе, ол үшін үйреті көріп құбыларға. Түсіндір, түсіндір, ол бүгіне баса түсіндіресің. Да, қазақшаң қолдан үшін. Денелеріңді бұрмай, оң иқпен оң жаққа қарап, тұр! Отстави! Старшина, сен не бүкіп кеттің, мен саған айттым ғой, қысқа бер, қысқа. Қысқа. Вот, направо, налево деген болды, соны қысқартып аударыңдар, давай. Так, команда направо. Оң иықпен оң жаққа қарап, опырып барып. Бұрыл! Отстави! Старшина, мен саған тағы да қайталап айтамын. Заправьтесь нормально сначала. Застегнись. Да мне положено, товарищ полковник. Я ничего не знаю. Мне скоро дембель. Да, вот. Так, бастах, это дан. Райс! Херра! Казахша, казахша! Вонга, гарай, вонга!
Ой, немене деп тұрсын, оңға қарай оңға нес? Бастай! Бір ауыз сөз, бір ауыз сөз! Оңға! Ва! Вот осылай! Осы ғой мен сізге бағанда айтып отқан. Оңға! Вот! Оңға! Оңға да басқа білмейсің ба, енді әлемін отырсыз? Бұрып орындарына қойынды! Да, давай! Оңға! Так, давай, дальше, дальше, дерзай, давай. Сол жаққа қарай, солға! Ой, немене қып тұрсың сен, мен мазақтап тұрсың ба, товарищ, старшина. Асай! Тарс, тарс еткіз бер командыра. Сира! Солға! Вот! Солға! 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 Сен сонда круговды айтамай тұрсың ғой, а? Мұрат көмі жоқ қар. Вот оны қазір өшерді аудар, давай кругомды аудардар. Быстро, прапорщик, сен жазып тұр дедің қоме саған. Там пишут, я потом перепишу. Айналып барып. Айналып тұр. Арш старшина. Кат ты, кат. Стай, трайса. Зира. Да, мен саған айттым, қысқа, қысқа. Енді оңдарын қалай қысқарта мен? Вот, қысқарта, да, тұр мұрдың бәрін апсата. Айдал! Вот, осылай. Вот, мұны. Шырға бөлек, тек осыға болам бұл? Жоқ, бол. Кәзірі жалып бұл. Айдал! Вот. Так. Мұна өз бас кемдеріне де біраз жыл болғы мұнаным. Так, енді Смирна аудар, давай. Быстро. Смирна, Смирна. Қалшып! Қалшып тұр! Қалай, аға? Қалшып тұр емес, айтым ба, қысқа, қысқа. Қысқа! Қалшып тік тұр! Мен саған қысқа дедім, старшина. Тек тұр, мүк тұр, тұрып ұрын бәрін атсайсын. Қалшы! Вот! Үлі қақи! Өзің қақи! Как вы сказали, қақи, да? Атсайды, бірәмшек! Қақиын құлаққа тұрпы дейтеп. Так, енді... Вот, енді вольнан қазақша аударымдар. Быстро, быстро! Вольна! Ааа, вольна, қалай болды, вольна. Еркін тұрып. Мен еркін посылқы келді ма, старшын? Кат ты, кат, сказали, кат, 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 кат. Отставит, сен е, старшына, мен мазақтап тұрсың ба? Сен давай, как фамилия, солдат? Қожа Ахмет деп. Так, Қожа Ахмет, сен мен деп шатастырма, старшынаңды, так. Жоқ, енді. Вольна деген еркін деген сөз ғой енді. Онда мыналардың аттарын ауыстыру керек. Сенде қанша еркін бар? Менде біреу. Енді полкта он шақты бар ғой. Ертең парад болғанда еркіндердің бәрі вольна дегенде жүгіріп шықса не болады басқарма? Да, проблема. Так, онда бітесің. Бүгіннен бастап өзіңнің қарамағыңдағы солдаттарың бәрін атын ауыстыр. Но еркінді так. Қазірден бастап ауыстырып отыр, қазірден бастап. Давайте! Давай, са! На место! Сказали, каки, каки! Как зовут солдат? Еркин! Ты же полковник сказал, ты не Еркин! А ты не разгортаем, солдат! Берсин! Ерсин! Ерсин! Вот, Ерсин! Так, алган бар разгорт. Еркин, бег кубы разгортаем, ба. Берг кубы, серг кубы разгортаем, ба. Вон сен жумсы, так. Давай, ажа қарап. Дай мәсет. Так, так, солдаттар, бейдеміз, сендер тек қана армиядан бұлай тәрткіміз әңге, бейге, бәріне үйрен қайтыларын керек. Как фамилия? Адырбаев. Как? Адырбаев. Жолдас полковник, Чимкенский. Молодец. Жолдас полковник, бүгін праздник, 8 март. Солдаттар.
Бейрот көдейм ба? Бір билесеңіз де тұр. Тұра бір үшке бір билет тастаңыз. Головой ғой. Отставить! Жыра! Каки! Каучи! Так, солдаттар! Так, ойнайсымыз, правышпен бей үйретем сендерге, қараңылды жақсылап. Так, старшина, сенде биге дайын тұр. Заправить ас нормально. Старшина, сыра! Мен ерден келем, ерденгеден жақса бейді үйрет қоясын осына, валиста. Так, сен жылдамдауын ойна. Жылдам, жылдам. Мені шығарып салатын жасындар. Ойна осында. Сендер не бірі? Полковник сендердің қастарында күндіз түрін жүретті бөлендіңдер ма? Сен не біріңіз ойша? Ұрры! Ұрыңы қолым жұмырай мұйын түйі өтті. Стайса! Стайса! Стайса, е? Орға түре! Равлейс! Равлейс! Сырра! Напра! Бұл! Көрсетем мен сендерге ұстаптың не жазылғанын бәрді ордайсыздар, идиоттар. Спесней казарму! Шаха!